Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa dijawab ya. Jawabnya, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Selamat pagi, anak-anak. Semoga kalian dalam keadaan sehat semua ya. Masih harus tetap bersabar karena harus belajar di rumah. Hari ini kita akan belajar bahasa Madura. Pelajaran bahasa Madura atau disebut pangajhârân bhâsa Madhurâ. Sama siapa belajarnya hari ini? Sama Ustadzah Lisa. Ngèrèng sadhâjâna red-morèd ajhâr bhâsa Madhurâ sareng Ustadzah Lisa. Samangkèn bâ'na siapaghi buku bhâsa Madhurâ. Oke, sebelum molaè pangajhârân bhâsa Madhurâ, torè areng-bhâreng maca doa, maos doa. Toro'è Ustadzah èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma, warzuqni fahma. Amin. Samangkèn bâ'na ajhâr adhâ-kandhâ. Adhâ-kandhâ ponapa, Ustadzah? Adhâ-kandhâ ajhellasaghi èssèna ghâmbhâr otabâ foto kalowarga è buku bhâsa Madhurâ kaca 4. Ngandhâ'aghi ghâmbhâr otabâ foto. È ka'dinto ampon bâdâ conto ghâmbhâr kalowargana Nasir. Nèka ghâmbhâr kalowargana Nasir. Abâs ka foto otabâ ghâmbhâr kalowargana Nasir. Bâdâ bârâmpa anggota kalowargana Nasir? Torè bitong bhâreng Ustadzah. Sèttong, duwâ', tello', empa'. È kalowargana Nasir bâdâ empa' anggota kalowarga. Pasèra'an anggota kalowargana Nasir? Sè nomer sèttong, ghâmbhâr sè nomer sèttong, anggota kalowargana Nasir, orèng lakè' ngangghuy songko' abârna potè. Nah, nèka èsebbhut eppa'. Eppa' nèka pasèra, Ustadzah? Eppa' panèka orèng towa lakè'. Oca' laènna eppa', rama, abi, ayah. Anggota kalowargana Nasir sè nomer duwâ' panèka binè' akodhung celleng. Èsebbhut pasèra? Èsebbhut emma'. Emma' nèka pasèra, Ustadzah? Emma' nèka orèng towa binè'. Oca' laènna emma', èbhu, mama, ummi. Panèka anggota kalowargana Nasir. Bâdâ pasèra polè anggota kalowargana Nasir? Nah, è ka'dinto bâdâ ghâmbhâr duwâ', na'-kana' lakè' bân na'-kana' binè'. Panèka pasèra? Khalifah bân Nasir. Nèka anggota kalowargana Nasir. Samangkèn bukka' kaca 5. È kaca 5 bâdâ parènta atokaghi ghâmbhâr kalowargana Nasir kalabân katerranganna. Ponapa, Ustadzah, sè èmaksod atokaghi? Atokaghi nèka bâ'na èsoro nyocokaghi. Nyocokaghi ghâmbhâr kalowargana Nasir kalabân katerranganna. Bâdâ empa' ghâmbhâr, ghâmbhâr sè nomer sèttong, ghâmbhâr nomer duwâ', ghâmbhâr nomer tello', bân ghâmbhâr nomer empa'. Salaèn ghâmbhâr, è ka'dinto bâdâ katerranganna. Katerrangan sè nomer sèttong, Nasir. kaduwâ' emma', katello' eppa', kaempa' khalifah. Samangkèn bâ'na abâs ka ghâmbhâr sè ka'dimma sè nasèr emma', eppa', bân khalifah. Coba abâs. Ghâmbhâr sè nomer sèttong panèka pasèra? Èngghi, lerres. Ghâmbhâr sè nomer sèttong nèka èsebbhut eppa'. Ghâmbhâr sè kaduwâ' èsebbhut pasèra? Èngghi, ghâmbhâr sè kaduwâ' èsebbhut emma'. Ghâmbhâr sè katello' nèka pasèra? Nasir. Bân ghâmbhâr sè kaempa', khalifah. Nah, salastarèna ngatokkaghi ghâmbhâr è kaca lèma', bâ'na èsoro mèyarsa Ustadzah Lisa. Ustadzah ngandhâ'aghina kalowarghâna Nasir. Panèka ghâmbhâr kalowarghâna Nasir. Mèyarsa Ustadzah èngghi? Nasir arèya kaka'na Khalifah. Omorra 7 taon. Nasir asakola SD. Khalifah omorra 5 taon. Khalifah la asakola kèya. Asakola è taman kana'-kana'. Eppa' sareng emma' bhunga kalabân ana'na. Bhunga nèka napa, Ustadzah? Bhunga nèka bangga. Anapa ma' bangga? Polana Khalifah bân Nasir akor tor salèng nèser. Salastarèna Ustadzah ngandhâ'aghi kalowarghâna Nasir, bâ'na sareng Ustadzah èsoro kandhâ'aghi kalowarghâna bâ'na è buku è kaca lèma'. Ustadzah abherri'na conto èngghi. Kandhâ'aghi kalowarghâna bâ'na. Asmana kaulâ Lisa. Asmana nèka nyamana. Nyamana kaulâ Lisa. Asmana kaulâ Lisa. Omorra kaulâ 7 taon. Kaulâ asakola è SDI Al-Munawwarah. Kaulâ aghâdhuwân alè'. Aghâdhuwân nèka ponapa, Ustadzah? Aghâdhuwân nèka andi'. Kaulâ andi' alè'. Asmana alè' Linda. Omorra 3 taon. Alè' ta' asakola. Kaulâ bân alè' akor ta' atokaran. Nah, bâ'na dhâggi' èparèngè tugas sareng Ustadzah akandhâ'aghi kalowarghâna bâ'na. Nèka conto dhâri Ustadzah cara akandhâ'aghi kalowarga. Samangkèn bukka' kaca 6. Sabellun bukka' ka kaca 6, èyatorè toro'aghi oca'na Ustadzah. Eppa'. Eppa'. Emma'. Emma'. Kaka'. Kaka'. Alè'. Alè'. Eppa' nèka pasèra? Eppa' panèka orèng towa lakè'. Emma' panèka orèng towa binè'. Kaka' panèka pasèra? Kaka' panèka tarètan sè omorra lebbi towa. Alè' tarètan sè omorra lebbi ngodâ. Jhâ' paloppaè èngghi, eppa' panèka orèng towa lakè', emma' panèka orèng towa binè', kaka' tarètan sè omorra lebbi towa, alè' tarètan sè omorra lebbi ngodâ. Samangkèn bukka' kaca 6. Panèka kaca 6. Baca kasimpulanna. È ka'dinto, è kaca 6, bâdâ okara nomer 1 sampè' 10. Okara ka'dinto ghi' ta' lengkap. Bâ'na èsoro malengkap ngangghuy ca'-oca' sè èparèngè ustadzah, sè ampon èsadhiyâ'aghi sareng ustadzah. Oca' sè nomer 1, ajâgâ, ngodâ, towa, foto, kasar, orèng towa, atokar, kaluwarga, nèser, seddhi. Samangkèn baca kasimpulanna. Nomer 1, alè' omorra lebbi titik-titik dâri kaka'. Alè' omorra lebbi titik-titik dâri kaka'. Oca' sè ka'dimma sè teppa' kalabân nomer 1. Alè' omorra, alè' panèka omorra lebbi titik-titik dâri kaka'. Ngodâ. Alè' omorra lebbi ngodâ dâri kaka'. Nomer 2, kaka' omorra lebbi titik-titik dâri alè'. Kaka' panèka, sè anyama kaka' omorra lebbi towa dâri alè'. Nomer 3, ghâmbhâr otabâ titik-titik kalowarga aghuna ngènga'aghi kadhâddhiyân sè ella lèbât. Ghâmbhâr panèka èsebbhut ponapa? Foto. Ghâmbhâr otabâ foto kalowarga aghuna, berguna ngènga'aghi kadhâddhiyân sè ella lèbât. Ngènga'aghi nèka mengingatkan kadhâddhiyân peristiwa sè ampon ella lèbât, sè ampon èlaksana'aghi. Nomer 4, eppa' sareng emma' pastè nèser ka ana'na. Sè anyama eppa' sareng emma' pastè nèser ka ana'na, sayang ka ana'na. 5, bilâ sataretanan atokaran, orèng towa pastè titik-titik. Bilâ kaka' otabâ alè' atokar, orèng towa nèka pastè seddhi. Seddhi nèka ponapa? Sedih. Sossa bilâ ngatèla ana'na atokaran. 6. Bilâ emma' alako è dâpor, bâ'na kodhuna titik-titik alè'. Saompamana emma' andi' kalakowan è dâpor, tugassa bâ'na ponapa? Kodhuna ajâgâ alè'. Ajâgâ alè'. Nomer 7, eppa' alako sabbhân arè ghâbây kaparlowan titik-titik. Eppa' nèka kapala kalowarga sè alako. Nah, eppa' nèka alako sabbhân arè ghâbây kaparlowan kalowarga. 8, ta' ollè acaca titik-titik ka orèng towa. Bâ'na nèka kodhu ponapa ka orèng towa? Bân ta' ollè acaca kasar ka orèng towa. Ta' ollè ca'-ngoca'èn rèng towa. Ta' ollè kasar ka orèng towa. Nomer 9, ghuru arèya ghântèna titik-titik è sakola'an. Ustadzah ghuru panèka ghântèna pasèra è sakola'an? Bilâ è roma bâdâ orèng towa, nah, ghuru panèka ghântèna orèng towa è sakola'an. Nomer 10, mon bâ'na titik-titik sataretanan, ta' nèser ka orèng towa. Artèna, mon bâ'na sataretanan ponapa, ma' èkoca' ta' nèser? Bâ'na èkoca' Ta' nèser bilâ sataretanan atokar. Nah, nèka kasimpulan dhâri ajellassaghi èssèna ghâmbhâr otabâ foto kaluwarga. Nah, samangkèn bâ'na siyappaghi po'lot bân bukuna, bukka' kaca 4, 5, bân 6. Panèka tugas è kaca 4 bâdâ ghâmbhâr kaluwargana Nasir. Ampon èjellassaghi sareng ustadzah. È kaca 5, bâ'na èsoro atokaghi ghâmbhâr kalabân katerrangan. È ka'dinto bâ'na èsoro nyocokaghi ghâmbhâr bân katerranganna kaluwargana Nasir. Terros, salastarè ngatokaghi, bâ'na èsoro kandhâ'aghi kaluwargana bâ'na. Ustadzah ampon aparèngè conto cara akandhâ kaluwargana bâ'na, akandhâ'aghi kaluwargana bâ'na. Terros, bukka' kaca 6. È kaca 6 ampon èbahas sareng ustadzah, bâ'na nolès. Oca' ponapa sè palèng teppa' è kasimpulan nomer 1 sampè' nomer 10. Sakalangkong. Terima kasih, sakalangkong. Moghâ-moghâ èparèngè ghâmpang ajhâr bân eppa' so-emma' è compo'.